Guna mbegiken Kata Dibata, mari dage sipebulat ukurta, ras kita ertoto, ertoto kita. La erngadi-ngadi Tuhan kami ngataken bujur ku adep-adepenNdu. I bas lias ras perkuah ate Tuhan, amin gia i bas situasi si genduari enda. Melala kal eraru ate kami, Tuhan. Melala kal i bas ukur kami gulut, Tuhan. Tapi tetap itemani Tuhan kegeluhen kami, seh i bas wari MingguNdu si badia enda. O Tuhan, kentisik nari ate kami guna mbegiken KataNdu si badia. Kam dage si hadir i bas ingan enda. Kam dage si mbersihken, si mengudusken kerina tempat i bas ingan enda, Bapa. Gelah tuhu-tuhu la lit alang abatna kami guna mbegiken KataNdu si badia e. Perban KataNdu si badia e kap kenciken i bas kegeluhen kami, janah e kap ken gegeh kami guna ndalani kegeluhen kami si tep-tep wari idalani kami i bas doni enda. Nandangi kemahenNdu si meteruk enda pe, Tuhan, ipaatankenNdu ia guna nuriken KataNdu si badia. IberekenNdu man bana kepentaren, gelah banci ngawan perpulungen Tuhan ngangkai Kata Dibata si isehkenna i bas jam genduari enda. Enda kami, Tuhan, enggo sikap kami kerina guna begiken KataNdu si badia. Ngeranalah Kam, Tuhan. I bas gelarNdu reh kami ertoto ngadap man baNdu. Amin. Mari kekelengen ni Tuhan, sibuka Alkitabta, Pustaka Si Badianta, si menjadi palas perenungenta i bas wari Minggu enda, ibuat i bas Roma 3 ayat 1 seh 8, siogeken kari secara responsoria. Kami kari ngogeken ayat 1, 3 ras seterusna, kam kekelengen kami i japa pe kam ringan, si ngogeken kari ayat 2, bage kari berganti-gantian kita kekelengen ni Tuhan. Mari radu ras kita ngogekenca. Roma bindu 3 ayat 1 seh 8, bagenda Kata Dibata. Adi bage, i bas kai kin nge lebihen kalak Jahudi e asangken bangsa si deban? Ntah lit kin nge gunana isunatken e? Dage, adi lit piga-piga kalak Jahudi la setia man Dibata, iakapndu kin maka erkiteken si e Dibata lanai setia man padanNa? Tapi kuga adi arah kesalahenta e reh ulina teridah kebujuren Dibata? Kuga ninta, salah kin perbahanen Dibata e adi iukumNa kita? Aku ngerana i jenda bagi biasana manusia ngerana. Umpamakenlah lit kalak si atena ersoal nina, "Adi arah kejahatenku e maka ertangkasna teridah keadilen Dibata seh maka Ia ipermuliaken, ma patut min aku lanai iukum Dibata bagi kalak perdosa?" Si erbagendam Kata Dibata i bas wari si sendah enda. Shalom ras mejuah-juah man banta kerina kekelengen ni Tuhan. I bas wari enda bengket ka kita ku bas Minggu Misericordias Domini, si ertina lias ate Jahwe. Lias ate Jahwe si tetap igejapken kita i bas paksa si genduari enda. Kekelengen ni Tuhan, temanta pe i bas wari si sendah enda ikatakenna e me Dibata setia i bas padanNa. Kekelengen ni Tuhan, perlu sieteh, uga kin ikataken kalak si setia e? Setia e tentuna la ia nggit mengeluk-ngeluk, adi dalan ndai kin, adi ikataken ia lurus, pasti ia terus lurus. La ia nggit ku kiri, la ia nggit ku kanan, la ia nggit ngadi, tapi tetap idalankenna kai si arus idalankenna. Bage pe i bas erjanji, adi kalak si setia, tentuna janjina e pasti itepatina kekelengen ni Tuhan. Bagi kam mungkin Mamre Moria kekelengen kami, mungkin lit kam enggo erban janji nandangi ndehara ntah pe perbulangenndu. La padah lebe janji sanga kam enggo menjadi suami istri. I bas kam erpadan i bas lebe-lebe gereja gia me, ingetndu denga nge kai padanndu, kai janjindu man ndehara ntah pe man perbulangenndu kekelengen ni Tuhan. Enda harus iinget, gelahna arah e kari banci terus kita mereken si mehulina nandangi isi jabuta lebe. Bage pe kam Permata kekelengen kami, bage pe KAKR ntah lit kam lit si ikut i bas kebaktin enda. Apa sih yang kam janjikan kepada Tuhan? Apa sih yang kam padankan kepada orang tuandu? Itu harus kam lakukan dan harus kam sampaikan, harus itu tercapai, adik-adik kami. E makana kekelengen ni Tuhan, i jenda ikatakenna padan. Padan si apai me bage ia. E makana perlu sieteh. Adi padan Dibata e tentuna si mehuli. Adi sinen kin i bas padan si ndekah, uga kin Dibata bena-benana ndilo Abram guna menjadi bapa orang yang percaya, i jenda lit kepeken padan si ibereken Dibata man bana. Ate Dibata njadiken ia ras kesusurenna pepagin jadi bangsa yang besar, jadi bangsa yang begitu banyak di dunia ini, gelah arah ia idatken kalak pasu-pasu si rehna i bas Dibata nari. Kekelengen ni Tuhan, perlu kita ketahui adi sinen uga proses menjadikan Abraham itu menjadi bapa segala orang percaya, itu tidak mudah, itu tidak gampang. Bahkan kesusurenna si harus ngelaksanaken hal e. Coba sinen, uga Abraham, Ishak, Yakub, Yusuf, sampai Musa. Di Musa ini betul-betul lebih lagi dilihat bagaimana pengkawali Dibata. Uga Dibata maba bangsa Israel arah tanah perbudaken Mesir guna lawes bengket ku tanah si enggo ipadanken Dibata, e me tanah Kanaan. Kekelengen ni Tuhan, i jenda perlu sieteh, perlu sipergermetken kal kekelengen ni Tuhan. Uga kegeluhen i bas paksa si e. Adi i bas ogenta ndai enggo tangkas, enda situhuna pertoton Musa ku Dibata. Pertoton Musa ku Dibata enda intina i bas ayat ogenta ndai, 17 sampai 19. Tapi adi sigargari, adi sinen kekelengen ni Tuhan, engkai makana sempat Musa ertoto bagenda rupana, perban kepeken Dibata enda pe enggo lesek atena. Enggo melala kal kubahan tanda-tanda mujijat, enggo melala kal kuarak-arak bangsa Israel enda. Engkai makana lalap la ia tek man bangku? Perban i bas pasal enda, adi sioge secara utuh ia kekelengen ni Tuhan, bangsa Israel enda dah kam, dia adalah orangnya yang sangat tegar tengkuk. Dia adalah orangnya yang sangat egois, yang hanya mementingkan kepentingan dirinya sendiri. Dan dia adalah orang yang rapuh seperti kerupuk. Engkai maka bage ikataken kami kekelengen ni Tuhan perban? Sitik saja kari lit perbeben, mis kerina lupa ia kebaikan Tuhan, lias ate Dibata si enggo inanamina. Perban sitik saja kari lit perbeben, ih, engkai lah mbarenda aku ibaba Musa enda pe ndarat i bas tanah Mesir, me madin aku jah ndai mate. Me madin ndai aku jah jadi budak. Timbang bagenda deh, i tengah dalan aku kari mate, la lit pengarapen i bas kalak enda guna percaya kepada Tuhan, kekelengen ni Tuhan. Padahal betul-betul sudah nyata dia menyaksikan bagaimana Tuhan memberikan manna man bana. Bagaimana Tuhan mengadakan tiang api dan tiang awan man bana, kekelengen ni Tuhan. Betul-betul mujizat-mujizat Tuhan itu bisa dilihatnya sendiri, kekelengen ni Tuhan. Tapi engkai maka lalap ia la tek man Dibata? Di sini perlu kita ketahui, di sini perlu kita lihat, dan di sini perlu kita renungkan kita pe secara pribadi. Uga kap kita i bas kegeluhenta enda, lalah kita seri bagi bangsa Israel enda ndai. Enggo pe melala ibereken Dibata man banta, tetapi karena ada satu fokus utama kita yang tidak dapat kita gapai, yang selalu kita doakan, kita mengatakan, "Tuhan itu tidak adil. Tuhan itu tidak berpihak kepadaku." Kekelengen ni Tuhan, itu yang harus kita renungkan. Bahwa Tuhan itu tidak pernah tidak menepati janjinya. Ketika Dia mengatakan, "Aku akan mengarak-ngarak kam sampai kedungen zaman," Dia pasti mengarak-ngarak kita. Sekarang pertanyaannya kita, apakah kita memang benar-benar sungguh-sungguh setia kepada-Nya? Atau ketika ada perlu saja kita datang kepada Tuhan? Kekelengen ni Tuhan, padan di sini sudah jelas sekali kita lihat. Kalau kita baca ayat yang ke-18, di sini ini sebenarnya Musa yang mengingatkan kembali bahwa Tuhan pernah berkata seperti ini yang dikatakan Tuhan kepada mereka pada saat itu. "Aku Tuhan, la sukah merawa, mbelin kekelengenku, setia ras dem pengalemi dosa ras kesalahen. Tapi la banci la kuukum anak ras kempu-kempu seh ku bas kesusuren si peteluken ras si peempatken erkite-kiteken salah orang tuana," ikatakenna i jenda, kekelengen ni Tuhan. Ini ternyata janji yang ingin disampaikan Tuhan kepada kita. Ketika kita berbuat salah, kita meminta maaf kepada Tuhan, oke, baiklah, diampuni. Tapi masa kita melakukan dosa, masa kita melakukan kesalahan itu berulang-ulang kali? Di situlah Tuhan mengatakan, Dia akan membalaskan kepada keturunannya, bahkan kepada keturunan ketiga sampai keempat. Luar biasa, kan? Karena kita, anak cucu kita mendapatkan malapetaka. Apai nge ipilihndu, kekelengen ni Tuhan? Kam ndatken pasu-pasu, kam ndatken pengalemi dosa, atau kam mendapatkan palu-palu? Itu yang perlu kita renungkan i bas wari si sendah enda. Karena mau tidak mau, padan Dibata itu harus sampai, padan Dibata itu harus dilaksanakan i tengah-tengah doni enda. Arah ogenta enda lit dua si perlu sieteh, bahwa Dibata itu tetap setia mereken padanNa, dan yang kedua, Musa itu tetap setia ndalanken kai si ate Dibata ngena amin gia ijungut-junguti kalak bangsa Israel e ia lalap. Enda pe menjadi perenungen man banta, menjadi teguren man banta serayan Tuhan, pengurus PJJ, pengurus kategorial, bage pe kita kerina ngawan ni perpulungen Tuhan i tengah-tengah runggun GBKP, Runggun Gratna Mebetung enda. Apakah ketika ada orang berbicara kepada kita, langsung kita kecut, langsung kita mundur dari pelayanan kita? Atau semakin semangat kita untuk melayani Tuhan, untuk kita menunjukkan kesetiaan kita karena Dia sudah memberikan kemalemen ate, lias ateNya yang luar biasa i bas kegeluhenta? Itu perlu kita renungkan, itu perlu yang kita lihat. Kekelengen ni Tuhan, ketika bangsa Israel selalu saja menolak dan selalu tidak percaya kepada Tuhan akan lias ateNya, akan apa yang sudah diberikan-Nya kepada Tuhan, apakah Tuhan itu bisa dengan begitu mudahnya memutuskan apa yang sudah Dia janjikan dahulu kepada Abraham? Tentu tidak, kekelengen ni Tuhan. Itu bisa kita lihat di dalam renungan khotbah kita. Dan di sini ada sejenis dialog begitu ya. Jadi bagaimana, apa sih perbedaan antara bangsa Yahudi dengan bangsa yang lain? Katanya. Di sini perlu kita tahu, ini juga menjadi perenungan kepada kita kerina kekelengen ni Tuhan. Perlu sieteh makana bangsa Yahudi enda setuhuna ia kap si pemena si ndatken Berita Si Meriah. Janah i bas paksa si e sunat e me tanda ia ndatken perpadanen, kekelengen ni Tuhan. Tapi kepeken perban lalap la ia ngaloken ras la ia tek nandangi Dibata e, e makana Dibata e la atena ngobah arah padanNa, tapi tetap atena ilaksanakenNa padanNa e, kekelengen ni Tuhan. Kekelengen ni Tuhan, perlu sieteh, i jenda kepeken lit ada yang dibuka, ada yang diperbaharui i bas padan si mbaru enda. Adi nai bangsa Israel ngenca ibereken Dibata pedahna, gelahna kai ate Dibata, gelahna arah bangsa Israel e pagi banci iberitakenna ka man kerina jelma si nterem uga kin hulina Dibata e. Tetapi ternyata ada beberapa dari mereka tidak mengindahkan firman Tuhan itu. Em sebabna makana i bas padan si mbaru ikatakenna, lanai bo hanya bangsa Israel, bangsa Yahudi yang mendapatkan berita e, tetapi siapa saja yang percaya. Gelahna kai? Gelahna amin gia kalak Yahudi ndai la tek, adi lit kari kalak si non Yahudi tek man Dibata, banci kalak si non Yahudi e mberitaken Berita Si Meriah ku kalak si Yahudi ndai, kekelengen ni Tuhan. E makana genduari enda banci seh Berita Si Meriah ku bas kalak Karo, ku bas kam, sada persada kekelengen ni Tuhan. Em, padan Dibata e harus ilaksanaken, gelah banci min kerina jelma jadi bangsa ras muridku, atena kekelengen ni Tuhan. E makana, i jenda perlu sieteh, ketika kita sudah mendapatkan kabar kebaikan itu, ketika kita sudah mendapatkan lias ate Dibata itu, apakah kita sudah bisa memberikan lias ate itu kepada orang lain juga, kekelengen ni Tuhan? Itu perlu kita camkan i bas kegeluhenta. Orang yang sudah betul-betul mendapatkan kasih dari Tuhan itulah yang sebenarnya mampu memberikan kasih kepada orang lain juga. E makana penungkunna adi la kin pernah iberekenndu kekelengenndu nandangi isi jabundu, anak-anakndu, ndeharandu, perbulangenndu, bage pe tetanggandu, sekitarndu, e man penungkunen. La kin lah la gejapkenndu kekelengen Tuhan si tiap wari enggo igejapkenndu e? La kin lah la iakuindu lias ate Dibata si enggo iberekenNa man banta i bas tep-tep wari e, kekelengen ni Tuhan? PadanNa e si utama e me guna nelamatken kita, guna menjadiken kita berkat, guna menjadiken kita anakNa. Adi kita i bas Yesus Kristus enggo ipakuken Ia ku bas kayu persilang, gelah kai? Gelah kita ndatken keselamaten. Em tandana kita enggo ipakuken kerina kesalahenta ndai, dungna kita ndatken keselamaten si rehna i bas Dibata nari. Endam ate Dibata gelahna kita pe menjadi orang yang betul-betul mengenal Allah yang adalah kasih, yang Allah itu adalah penuh dengan kemuliaan, penuh dengan pengasih. Tandana Ia dem alu kekelengen e. Harus kang sicidahken kita sebagai pengikutNa kekelengenta man kerina jelma i tengah-tengah doni enda. Kekelengen ni Tuhan, jadi intina i bas renungen khotbah enda ikatakenna maka genduari enda kerina kalak enggo banci ngaloken Berita Si Meriah e. Janah lit sada nari bagin si harus sieteh i bas renungenta enda, e me kerna kata makana labo perlu sisampati Dibata gelahna banci Ia nehken kemulianNa. Perban i jenda enggo tangkas ikatakenna, ia, enggo me siban saja si jahat. Adi arah kinijahatenta e kin banci reh ermuliana gelar Tuhan, gelah reh idahna ka uga kin perbahanen Tuhan man kalak si lit i bas doni enda. E tentu salah ikataken. Jelas ikataken i bas ayat si pewaluhken, kalak enda la banci la iukum bagi patutna nina. Jadi intinya, bukan harus kita melakukan kejahatan supaya kebaikan Tuhan itu nampak kepada kita. Ketika kita mengikuti jalan Tuhan saja, sudah banyak sekali tantangan yang harus kita hadapi. Ketika kita melakukan perbuatan baik saja, sudah banyak sekali tantangan yang harus kita lewati, kekelengen ni Tuhan. Di situlah sebenarnya Tuhan mau menunjukkan kuasa-Nya. Bukan karena kita melakukan kejahatan, dan kejahatan kita itu dibantu Tuhan kita, labo bage, kekelengen ni Tuhan. Ula kari akapndu itangkondu sawit, contohna. Idodosndu sawit kalak si deban, contohna. Tapi erpengarapen kam, arah e banci idah kalak kemulian Dibata. Ena salah, kekelengen ni Tuhan. Yang dimaksudkan di sini i bas introitusta pe ndai ikatakenna i bas 1 Korintus 10 ayat 13. Kerina percuban si reh man bandu e bali nge biakna ras percuban si biasa seh man manusia si deban. Tapi Dibata setia nge i bas padanNa, labo ipelepasNa kam icubai lebihen asa gegehndu. Asum kam ngenanami percuban, iberekenNa nge gegeh man bandu, gelah ngasup kam nggengkenca, janah radu ras si e iberekenNa pe dalan pulah. Jadi ertina, kekelengen ni Tuhan, sudah terlalu banyak sebenarnya kalau kita memang benar-benar menjadi orang Kristen sejati, benar-benar menjadi pengikut Tuhan Yesus yang sejati. Banyak sekali sebenarnya tantangan. Tetapi tantangan itu bisa kita lewati bersama Tuhan. Karena bukan diri kita sebenarnya yang hanya melewati itu, tetapi bantuan daripada Tuhan kita Yesus Kristus yang membantu si nampati kegeluhenta si tep-tep wari, kekelengen ni Tuhan. E makana intina i bas wari si sendah enda, Dibata e setia i bas padanNa, lit kepeken dua padanNa e, berkat atau kutuk. Itu yang harus kita renungken, itu yang harus kita tanda tanyakan i bas kegeluhenta. Yang mana yang mau kita terima? Dia setia, Dia pasti memberikan berkat dan kutuk itu, kekelengen ni Tuhan. Berkat sampai anak cucu kita nanti mendapat berkat. Kutuk sampai anak cucu kita juga akan mendapatkan kutuk, kekelengen ni Tuhan. Kekelengen ni Tuhan, Dibata e memang tuhu Dia adalah pengasih, tetapi Dia juga adil. Adi lalap kal kita la robah, adi enggo pe ialemi kita piga kali pe lalap denga silakoken si la mehuli e, kekelengen ni Tuhan. Sue ras i bas ayat si sepelaluh ndai i bas Bilangen, bage pe ayat si pewaluhken i bas ogenta ndai. La banci lang kita ikenai ukumen, janah ukumenta e la hanya kita ndatkenca, tapi anak kempu seh ku susuren keempatta pagi ndatken kai si enggo sibahan e. E maka kekelengen ni Tuhan, adi enggo kin kita nggejapken bage pe ngenen Dibata e setia man banta, apa salahnya kita juga setia kepada-Nya? Jangan kita menduakan hati Tuhan. Jangan kita mementingkan ego kita saja. Apa salahnya kita bersekutu dengan Tuhan? Apa salahnya Tuhan yang kita utamakan dalam kehidupan kita sehari-hari? Kekelengen ni Tuhan, i bas situasi si genduari enda, ntah pe lenga mbarenda i bas situasi si genduari enda kita beribadah i bas rumah-rumah, uga nge kesetiaanta nandangi Dibata? Apakah kita datang ke gereja ketika kita memiliki keperluan saja? Contohna, adi ngawan ate anakta reh kita ku gereja, adi lit pasu-pasu ate anakta reh kita ku gereja, dan lain sebagainya, kekelengen ni Tuhan. Ate kami ngatakenca man banta kerina, kekelengen ni Tuhan. Ula min i bas perlu e saja ngenca kita merudu rajin ngikuti kegiatan-kegiatan gereja enda. Tapi i bas tep-tep wari pe kita ngelakoken si mehuli si ngena ate Dibata. Si peduaken ate kami ngatakenca, i bas situasi genduari enda kita ngelaksanaken ibadah i tengah jabuta masing-masing. Adi pengarapenku ilakokendulah e, kekelengen ni Tuhan. Perban arah je pe iidah Dibata uga situhuna kesetiaanta. Inen Dibata uga situhuna anakku enda guna muji ras mpermuliaken gelarku. La gia idah kalak jelma si nterem, la gia harus ia menggunaken baju si mehuli, si mejile kelek. Apakah dia betul-betul bersungguh-sungguh berdoa, beribadah kepadaku, nina. Ula kari bagenda kita la pulung i bas gerejata, kita ka pe la ngelaksanaken kebaktin amin gia enggo ilitken liturgi, amin gia enggo ilitken ka pe bagenda video guna memfasilitasi kebaktinta i tengah-tengah jabuta. Ate kami nehken man banta, kekelengen ni Tuhan, sudah dipilih Tuhan. Dan kita ini adalah orang-orang yang sudah mendapatkan lias ate Tuhan e. Adi kami erpengarapen, segelahna min lias ate Tuhan e sigejapken, janah kita pe setia ka man Dibata, kekelengen ni Tuhan. Kekelengen ni Tuhan, kekelengen ni Tuhan perlu sieteh. Ise pe i bas doni enda labo lit si setia. Sekatan, Tuhanta Yesus Kristus ngenca si setia i bas kegeluhenta si tep-tep wari. E makana adi ingetndu lit i bas kitab ende-endenta lit lagu bagenda nina, "Ise nge ndia banci si nampatisa, latih i doni ukur gulut mesera. Mari dahi ia kam si latih ras beraten," nina, kekelengen ni Tuhan. Siapa? Adi situriken keluh kesahta man jelma si nterem, tek aku, kekelengen ni Tuhan, banci nge begikenna, tapi i bas pusuhna mungkin labo kita menuduh, "Aku pe seran kang aku asangken kam." Mungkin ada beberapa seperti itu, amin gia lit kang si lang bage. Ateku ngatakenca, kekelengen ni Tuhan, marilah kita mencoba untuk setia kepada Tuhan. I bas kerina permasalahenta pe, i bas kerina keriahen ukurta pe, kita turikenlah kepada Tuhan. Kita berikanlah semua kepada Tuhan. Perban arah e ngenca banci sidatken kemalemen ate, perban Ia tetap setia. Lias ate Dibata e tetap isehkenNa man banta, Dibata e setia i bas padanNa. PadanNa enggo sieteh. Ia nemani kita, ntah kita kiam arah penemani Dibata. Enda renungen si harus sirenungken i bas wari si sendah enda, i bas situasi si genduari enda, COVID-19 enda, kekelengen ni Tuhan. Me tetap denga nge kita setia man Dibata, me tetap denga nge kita erpengarapen man Dibata. Ula kari kita bagi bangsa Israel ndai, ia labo kal lit gunana enggo piga bulan aku ertoto enda deh. Enggo piga bulan kami doa syafaat guna COVID-19 enda, tapi lenga kuidahken lit jabapen. Ntah labo kin lit Tuhan e ateta ka kari, ula kal sempat bagenda lit i bas pemikirenta, tapi tetap kita erpengarapen. Apa sih yang Tuhan inginkan i bas kegeluhenta, makana banci bagenda terjadi i bas keadaan si genduari enda, kekelengen ni Tuhan. Enda me renungen singkat si banci ibahan kami man bandu kerina, kekelengen ni Tuhan. Mbera-mbera Dibatalah si masu-masu kata enda, mbera-mbera Tuhan kang si nuankenca i bas pusuhta si tep-tep wari. Enda me kata Dibata, mari ras kita ertoto. O Jahwe, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, malem kal ate kami Tuhan, i bas wari Minggu enda, banci denga kami iatankenNdu guna begiken kataNdu si badia. Tuhan, enggo ieteh kami uga Kam erlias ate guna nehken padanNdu man kami, Bapa. E maka Tuhan, ajari dage kami guna ngaloken pasu-pasu padanNdu si ikatakenNdu kami ndatken pasu-pasu, si ikatakenNdu kami ialemiNdu, Tuhan. Gelahna tuhu-tuhu min kami banci menjadi orang yang setia, menjadi pengikut Kristus yang sejati. La ate kami ndatken padanNdu e me kutuk, Tuhan. E maka Tuhan, erpengarapen kal kami. Gegeh kuasaNdu, KesahNdu si Badia e tetap si ngerana i bas pusuh kami. Gelah tuhu-tuhu ngasup kami, Bapa, guna ndalanken kai si ngena ate Tuhan i bas kegeluhen kami. Enda kami, Tuhan, amin gia enggo dung kami guna ngorati kataNdu si badia. Tapi erpengarapen kal kami, Tuhan, Kam tetap ngerana i bas pusuh kami sekalak-sekalak, gelah tuhu-tuhu banci kami menjadi orang Kristen yang setia. I bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami, reh kami ertoto ngadap man baNdu. Amin.